Bueno, hemos sacado esto, hemos sacado todo esto que sacar, esto hemos limpiado ya todo. Así que ahora vamos a ir armando. Esto es una... Engranaje de embrague. Son dos que van metidos. Ahí tiene un agujerito. Ahí está ese agujerito. Tiene que coincidir. Con este. Buje de embrague. Y el otro con el otro. Ahí está el otro. Así que vamos a armarlo y mostramos cómo va. Este va así. Este para allá. Armamos y mostramos cómo. Ahí va. Este es de una lavarropa Fuji Was Electrolux, 6,5 kilos. Ahí va el agujerito y ya está colocado el resorte y ahí va. Y esto tiene que ir acá. Ahí. ¿Ven? Pero yo lo voy a sacar para ver ya que pone grasa. Adentro hay que poner grasa, así que saco, voy a engrasar y vuelvo otra vez. Pero esto va ahí. Eje de transmisión. Tiene un pequeño juego, pero vamos a probarlo ahí. Ahí le hicimos mantenimiento, le pusimos aceite, le vamos a poner un poquito de grasa, vamos a armar todo esto que estamos diciendo de hoy. Todo esto lo vamos a armar y vamos a probarlo. Tengo que colocar bien este resorte. ¿Listo? Ahí coloqué este, el alambrecito que va acá. Alambre de arrastre. Iba acá, en este, y va sostenido acá. Agarra uno y agarra el otro. Y ahí gira bien para los dos lados para que haga el centrifugado. El lavado. ¿Gira para los lados? Sí. Y cuando esto suelta así, por el moto driver que está acá, esto va a ser así. Brazo de Cuando embrague. sale ahí, ¿qué pasa? Va a girar todo completo el tambor. Después se acomoda otra vuelta. Listo. Hoy le hicimos mantenimiento al sistema de transmisión de este lavarropas Fuji. Limpiamos, engrasamos el embrague y quedó nuevo.